Iti napalabas, naklaat ni Tiyuna idi makita na ti singsing ni Elisa. Takapada tinakita na asingsing iti bulsa ti pantalon ni Jorin. Gapo iti dayta, ingkeddeng na asapulen nan tumanen dayjay asingsing iti silid ti baro. Gapo ta na ibaga ni Elisa kini Jorin, anaklaat ni Tiyuna nakakita iti singsing. Nagdanag ti baro. Ket inatap na nakita ti inana ti singsing sakbay nga inted na kini Elisa. Gapo iti dayta, gimmatang iti kapada dayjay asingsing. Tapno saan amabuking ti baro. Ita papagayam, adtoy ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Iti barukong. Sabino nga ta tinagkapuan ni Jorin. Nagdardaras asimrek iti balay. Victor! Ito na. Isubat tinday ta. Naimbag mitlangan ti sakit ko ulok. Ngam, nasadutaan ako na napan i-detalyer itay malem. Nasaya at saan ka narimuar. Sige. Umuna akong dita balay. Kaskin ni Jorin. Nagdardaras met asimrek iti balay. Apay nga ta? Maburbur tiya anak kadagiti agina. Orayat ti sungbat ti saludsud ko. Anya ti kay papananday ta asingsing anayusong itiramay mo nga inted ni Jorin. Prenda ka dinday ta asingsing. Anang? Agsawo ka. Inaklon mo ka din ti ayat ni Jorin. Nanang. Hawanan kay tibain. Nanang. Tinungpatag. Amo kasanyo akayat nga iso ti agbalin na kaayan-ayat ko. Mababalaw na ka di. No iso ti pakarik na akmat iti ayat. Tadi ka di makauawat iti saom. Kayat mo ti may kalang matakas kanyak. Anya? Nanang, kukunak man o. Day di tatang laang tinayat iyo. Kwa? Patakatipay sa bali nga inayat iyo. Malaksit iti day di tatang. Anya ti sumpat ko. Nanang, sungbatan da ko ma. Asino tinagikalang kada kayo? Awan, lipatan mo day dyan ay bagak. Sige, ditakan. Nanang! Nanang! Pinanawan naglatan ni Nanang. Kasla nagbutang iti panang saludsod ko kan kuana. No asino tinagikalang iti kan kuana. Imbag, taimon unaak itay asimangpat ng ni Mami. Kan imbag tasyak matla ang tinakagatang iti paris ti singsing ented ko ken Elisa. Jorin, adda kamit gayan biti likod ti balay, iho. Wandad,
Nalamlamais ngamin dito'y sirok ti salaysay. Wan, iho. Parang payang amin nagdi sa nga ito asalaysay. Dad, nukas pangarigan ta maamuan ni mami ti relasyon mi kini Elisa. Katulungan dakto kuma amang palamiis iti ulo ni mami. Wan, iho. Di ka madanakan. Tuwatan to ang magisarita kini mabim. Kasanon no ipotang nalapta ni mami. Ani siya ti ayatak, Dad. Talaga akas tanto ti aramidon na, iho. Awan apulos mariknak apan nagayat kini siya, Dad. Laglagi pa, iho. Ang sasango ka ito amang rabi kada siya. Uwan, Dad. Makisango akto kini siya amang rabi. Tapno awan ti makunana. Nakadidilaw unay ti panagpursunada ken kanisya. No apay kat ngamin, asyak pa'y tinagbalin akras na. Siyempre, iho. Gapu tagwapo kinasingput ka. Ngam ti makadakas. Kat saan kumat ngay ayatan, Dad. Naitatidak kela parikot. Tanisya ti kayat ni mamim ngayatem. Ngam nimet Elisa ti ipit-pitik na puso. Imbag. Pagtungtungtung da Victor Kenjurin iti likod ti balay. Nawaya ang agsukimat iti silid tiyanak ko. Tito Katur, saan ko pa'y gaman naluktan data? Kitaak na da dita ti sapsapulit kasingsing. Isu dahitan tay kahita. Lukatak. Isu dahitoy di singsing asap-sapulag. Lukasta. Sabali di nakita ka ni Elisa. Apay arimor ni Jurien, Victor. Ada kinaduan na arimuar, Jola. Sino? Di ising. Ada kano nalipatan na ginatang iti supermarket. Iso ang nagpakuyog. Day jacket di nga ising. Kanayon ko lang ay baga, ano mapan makitsinda kat ilistaan na nagkitigatangan na. Tapdaawan malipatan na. Tida sayaat kat palagi pamtumanan ni ising. Ay talaga. Hanggang may sabalik man ti saritaan. Aja na sa tiyuna. Ada nakita kasingsing iti silid ti anak ta. Andya. Gimatang iti singsing? Singsing mo ti babae day jay. Anya. Wan, singsing nga para babae. Ada lakit di pangirigalwan na. Amangan mo't no parakan ka. Panagkunak ka sana para kanya. Taasino kumapay nga rot. Saan nga taan siya? At ipangirigalwan na iti dahi jay. Anya. Iso kami ti sa nga ili tayo inton rabi. Iso nga tatin ng isang ratan na iti dahi asingsing anak kitam iti silid na. Kastate amo. Amaga, no ni siya. Ti pangtadanda. Maragsakan lakit din ni siya no kastabad bilang, Victor. Nay, apa nakapanimid ka anak ka? Gaputa masurunak ka ni Elisa, tatang. Ita apay. Anya ti kasuron mo iti anak mo.
Nagpudnon kanyak, tatang. Anya timpudno na aya. Isudan ka ni Jorin. Anya ti kayat mo asawa. Inaklunan jay apo ko yu ti ayat ni Jorin. Anya? Huwag tatang. Katday tatidakkalita problemak. Anak, saan mo kuman apag problemahan si anak mo? Kapay kumaasaan, tatang. Idinto tamok ang masakitan tulaang. Ay na, day taaka tirigat na king ka. Sa advance unay ti panunod mo. Uray no saan pa yan napasamak. Amuklatan. Takastan to ti papanan na, tatang. Ay ayaten ni Jorin ni Elisa. Kadi nanto ipalubos ang masaktan, tirik nana. Nasaya ata saan kayo ang nagbayag kinising itinapanan niyo. Gapota basit lang di ginatang ni manang ising, mami. O sige, agtugaw ka man nga ron, tanda sa lutsudakan ka. Anya ti saludsudan niyo, mami. Anda kami nakita kasing-sing iti silit mo. Pasensya kanta. Naglukatak iti kabinet mo. Kunakon ka. Sing-sing mo ti babae dayjay, iho. Uwan, mami. Asino ti pang tadami ti dayjay? Kwa, mami. Ni ka di Elisa? Saan, mami? Oh. Apay nagkatawa kayo, mami. Gaputa no saan nga ni Elisa ti pang tadamo no pangirigalwam iti dayjay sing-sing kat kaslam mo ko no asino. Asino ta amoyo, mami? Ni ka di siya? Anya. Di kang mulagat iti kasta. Ihosan adakes no regalwam mat ni siya. Napatag ni siya kada tayo. Kaputarin ni galwan na kapay, iti nakangin na ako, tse. Uwan, mami. Oh, nukasta, iso ti pang tidam, iti dadya sing-sing. Ibakaklatan, ngaisot. Pagsalsalod-sudan ka. Sumbatan na kuma. Iso ka di ti pangirigalwa, iti dadya sing-sing, iho. Uwan, mami. Oh, nagsaya atin no kasta. Hala, sapay lako ba? Taday to hindi pang rugyan din inot. Apa nagsiningad yo kani siya. Nanang, nagluto kiti lumpia kantoron. Umay kayan tayo tagmerienda kada lolo. Sana ka mabisin. Dakailatan tagmerienda. Nasakit ka dilat ta tinakam yung kanyak. Kapoy ti panangaklon ko kini Jorin. Gaputa sa anak nga impangag. Ngam nanang, takas ka di nga gayatak. Saan adakes? No mumlakit di natalgad kay ti dayta nga ayat. Natalgad akin ni Jorin, nanang. Tamok nga ay ayatan nak. Mailaban na kanto nga tadayta nga ayat ken ka ni Jorin. Dakkel ti panagtalak ko kan ko, nanang. Saan mo pa'y nga am mo ti nana? Am mo kun. Taiso ti boss ko. Uray no iso ti boss mo. Kat ado pa'y dagiti saan mo nga am mo nga ugali na. Nanang. Mas daw kan tulaangan.
No maaramid na dagiti bambanag adi mo namnamaan a maaramid na. Victor! Oh, apay hadi. Anya ti bagam takas taon na ti apurang ngay masidagan niya. Amo ko na sino ti pangisagutan ni Jorin iti nakita kasingsing iti kwarto na. Sino? Ni Shasha. Anya? Anya't pagkunaam nga ni siya ti pangtudan na iti deya sing-sing. Imbaga na kanyak. Anya? Siguro, gaputa rin di kalwa ni Shasha iti nakangingin na kotse. Iso de siya napanunot na mat arikalwan iti nginginaan asing-sing. Mayan. Oh, Griselda. Sika matgayam. Sumra ka. Dominic. Dito'y latanbal ko na iti pagtungtungan ta. Oh, sige. Tugaw ta nga rodit lando ka tugaw. Dominic, dakkel ti problema. Saan ka amaw-awanan iti problema? Sipod pa'y. Anya ti problema, Crisilda? Ti anak ko. Oh, apay man ti anak mo. Inaklon nan ti ayat ni Jorin. Basta napilitan ni Lisa ng ipod no iti inana. Dominic, tulungan na ko, ma. Aber, anya tulong ti kayat mo, Crisilda. Tulungan na ko, ma, amang bagbaga iti anak ko. Ngay sina na matlaang ni Jorin. Imposible. Mapasamak na ito. Uray anyang radar aramidem. San na nga isina ni Jorin? Anya? San giden? Kan, Crisilda, mabalin ka di. Saan asikatagbalin atubeng win nulapad iti ayan-ayat dawin oragsak da? Ay, awan lat tagayam ti Serbina ti ay. Lading ita, Crisilda. Mayat tay may ka dito tapno mabagbagaan ka. Sumardeng kan. Kayatan na denggan dagiti ibagam. Sige. Sa narumba nga biyangan tinaganak ti ayat dagiti anak da. Mawatan? Oh. Apay ating magter ka? Agawid akon. Tadinak met kayat atulungan iti problemak. Taunay tiragsak ni Mami. Ita ibagak apara kini siya day jay asing-sing nakita na iti silid ko. Napilitan anang ibagay iti kasjay. Tapno saan kami ang mabuking kini Elisa. Ni Elisa. Iso da ito'y umawawag. Hello, Elisa. Jorin, anda ko may bagagkan ka. Kadsapay lang ko mata maawatan na. Anya day ta, mahal. Nakita ni nanang tising-sing ngayon mo kanyak. Kad pinalutpot na no asino tinangtad. Anya nga rutin sumbat mo. Napilitan na ka ng iba ka asi ka tinangtad. Anya? Nagatapadagos nga adan na ginaawatan ta. Anya? Wanjurin, kat sana kasi nadangan. Aging gaadinak na pagpod no.
Kaya't mo asawan. Amunan ti relasyon ta. Wan, Jorin. Nasaya at mo't numaamuanan. Tapno awan ti ilimlimod ta. Wan angam. Maamakunay ni nanang. Nga mga rekalang nagtulaang. Saan kun to apulos ang maaramid dayta? Sampay na ko, ma. Wan gayam. Adamot ipudnokin ka. Anya dayta? Imbagak matan kini daddy ti relasyon ta. Anya? Kasano nga rutan na ibaganagan ni mamim? Saan ka ngagdanag? Saan ang maaramid ni daddy? Alam, saan na nga tanga ibagagin ni mamim timpod nung kankwana? Saan to ang mapasamak dayta? Isungawan ti pagdanaga. Sampay na ko, ma. Amom, talaga ang mabutbudangak numamuan ni mamim ti relasyon ta. Taapay. Kapunta ang muglat na din kayat ni mamim aparakan ka. Uray di nakakayat ni mami. Kat kabaalak nga ilaban te ayan-ayat ta. Sampay na ko, ma. Tamatakdaram tulay ta sa Jorin. Tay ko nakon. Ay ayatan ka unay. Kat saan ko asamiran nga ibwis ti biyag ko. Basta si Kati makagapo. Elisa. Anya pa'y dagiti sumarno a mapasamak. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parutong.